La tengo allí pegada la foto, pero parece que se me vaya a comer a mí la gaviota. Está con el pico abierto así, y claro, como se ve gigante, pues... Claro, sí, es gigante, sí. Sí, pero las tórtolas, tío, que no vienen, tío. Oye, no sé, es muy extraño, ¿no? Mira que venían las tortolitas, tío. Sí, venían. No sé, Yo les he intentado dar de... peregrino. A ver si le ha enganchado el peregrino, tío. Esto estoy pensando. ¿Tú quieres decir que no las ha pillado el peregrino? No sé, esta mañana les he visto. ¡Vicenta! ¡Vicenta! Esta mañana les he visto. Toma, Vicenta.